An Fheòrag Thrang. 'S e madainn bhrèagha ghrianach a bh' ann, agus dìreach mar as àbhaist, dh'èirich Blàrag gu math tràth airson a dhol a chluich le a caraidean sa choille. Bha Blàrag a' coiseachd gu toilichte nuair a chunnaic i eun. Ruith i às a dhèidh airson faighinn a-mach càit an robh e a' dol. Halò, Eòin Ghobaich, càit a bheil thu a' dol leis a' chabhaig sin? Tha iad a' cluich ceòl sa choille, 's tha mi airson a chluinntinn. Wow, thig mise cuideachd. 'S toil leam a bhith ag èisteachd ri ceòl. Ràinig Blàrag an t-àite far an robh còmhlan ciùil a' cluich. Bha an damhan-allaidh ann a' cluich na clàrsaich, agus a' chrùbag le crògan beaga a' drumaireachd, agus an greallan a' glagadaich. Chòrd an ceòl ri Blàrag 's thòisich i a' dannsa. Dìreach an uair sin thàinig an fheòrag na leum. Bha ise daonnan trang, gun ùine airson cluich. Haidh, a dh'fheòrag bheag, carson nach tig thu èisteachd ris a' cheòl? Tha mise fada ro thrang ùine a chosg a' dannsa. Ò! Na gabh dragh mu dheidhinn, a Bhlàrag, chan eil i ag iarraidh spòrs uair sam bith, thugainn 's danns! Bha àm dìreach sgoinneil aig Blàrag, ach aon às dèidh aon, thòisich iad uile ri falbh. Carson a dh'fhalbh an dithis ud? Tha an spòrs seo uabhasach math. Tha rudan eile aca ri dhèanamh, 's tha eagal orm gum feum sinne togail oirnn cuideachd. Dè tha thu a' ciallachadh? Carson a dh'fheumas sinn stad? Duilich, a Bhlàrag, cabhag, uaireigin eile. Bha Blàrag gu math brònach, agus dh'fhalbh i a lorg charaidean eile. Tha na feòragan ud a' coimhead càirdeil, thèid mi a bhruidhinn riutha. Halò, a dh'fheòragan! Chan eil feum ruith mun cuairt mar sin, carson nach stad sibh airson cluich? Shaoil na feòragan gur e smuain sgoinneil a bha sin. Hooray! Agus bha tòrr spòrs aca còmhla. Dè tha an dithis agaibhse a' dèanamh a-nis? Bu chòir dhuibh a bhith a' cruinneachadh chròan. Chan ann a' cosg ùine a' cluich. Tha an geamhradh a' tighinn le sìde fhuar agus an sneachda. Tha e math gu leòr dhan bhò bheag seo a bhith a' cluich, ach feumaidh sinne biadh a chruinneachadh sa phasgadh. No nuair a thig an geamhradh, cha bhi biadh againn. Bha fios aig Blàrag gun robh tòrr biadh sa choille. Cha robh i a' tuigsinn carson a bha na feòragan ag iarraidh a thasgadh. Chaidh na làithean agus na seachdainean seachad, 's thàinig an geamhradh. Bha sneachd anns gach àite. Chaidh Blàrag dhan choille a lorg a caraidean. Halò, Gòban, a bheil thu ag iarraidh tighinn a chluich? Cluich a-muigh? Fada ro fhuar. Tha mi a' fuireach nam nead bheag bhlàth. Ò. Chùm Blàrag oirre a' coimhead airson caraid leis an cluicheadh i, ach cha robh sgeul air duine. Tha e fuar. Ithidh mi rudeigin, blàthaichidh sin mi. Choimhead Blàrag fon t-sneachda, ach cha robh feur sam bith ri lorg. Choimhead i airson measan sna craobhan, ach bha gach craobh lom. Ò, bhobh, bu chòir dhomh tilleadh dhachaigh. Ò. Bha Blàrag air an rathad dhachaigh nuair a chunnaic i an nead far an robh na feòragan a' fuireach. fheòragan bheaga, dè tha ceàrr? Tha sibh a' coimhead tùrsach. Ò, a Bhlàrag, tha sinn seachd searbh, tha ar piuthar math air obair, ach chan eil i math air cluich, mar sin chan eil fhios againn dè nì sinn leinn fhìn. Saoil an cuidich thu sinn, a Bhlàrag? Ach feumaidh a h-uile duine spòrs, tha e furasta. Iarr air do phiuthar thighinn a-mach. Seallaidh mise dhi tòrr gheamaichean as urrainn dhi a chluich. Shaoil an fheòrag thrang gun robh Blàrag uabhasach càirdeil. 'S chaidh i a-mach a dh'fhaicinn an robh cluich cho math 's a bha peathraichean ag ràdh. Thàinig na trì feòragan beaga a-mach a chluich. Bha thu ceart fad na h-ùine, a Bhlàrag, 's e tòrr spòrs a th' ann an cluich, nach e, a nigheanan? Yum, an ann dhòmhsa a tha na cnothan sin? A Bhlàrag, uile dhutsa. Sheall thusa dhòmhsa cluich agus mar thaing bu toil leam na cnothan seo a thoirt dhut. Ò, tapadh leat gu dearbh, tha an t-acras gam tholladh. Bha na cnothan ud sgoinneil! Feumaidh mi a dhol dhachaigh a-nis, ach tillidh mi a-màireach 's cluichidh sinn a-muigh a-rithist. Bidh fadachd oirnn! Mar sin leat, a Bhlàrag, chì sinn a-màireach thu! Na gabh dragh, bidh mi ann! An oidhche sin, bha Blàrag a' smaoineachadh, ged a tha e math a bhith a' cluich, tha e feumail a bhith ag obair cuideachd. Oidhche mhath, a Bhlàrag.